Felly dyma ni yn ganol Bucharest. Dwi'n edrych tuag at sgwâr ymryddhad, Liberation Square, falle dwi'n siŵr beth yn Cymraeg yma. Tu ôl i fi mae Cofeb i'r Brenin Carol y cyntaf. A hwnna i gael yn oradu ar fideo nes i hefyd. Felly ryddhau tiroedd Rwmania yn Rwmania. Ac hefyd cymryd drosodd byti nawr yn Moldova. A dyn tu ôl i'r sgwâr na ni. Wrth ymwyl mae da ni sgwâr sgwâr rhyddid falle, Liberation Square. A mae hwnna'n arbennig o bwysig. Dyma lle chi'n cofio gweld y fideo yna o Caucescu pan mae'n anerch y dorf a 100,000 o bobl o ffactri wedi cael tynnu mewn i gefnogi yn mis Rhagfyr 1989. Mae Chwyldro wedi bod ar draws Ewrop. Mae Caucescu yna'n dweud, mae popeth yn iawn, mae pobl yn gallu bwyo. Mae un dweud, na i godi'ch cyflogaeth chi, ond dim byd i bobl gallu brynu. A dyma'r sgwâr lle mae e wedi'n hedfan bant. A mae yna olion bwled i gael yn y sgwâr. Felly mae'n lle arbennig o bwysig ac hanesyddol i gael yn Rwmania. Mae'n sgwâr hardd iawn i ddigwydd. Y cofeb fyna ydy fel dwi'n nodwydd rhyddid yn mynd trwy draen Comiwnyddol falle. A ddim fanna mae'r balcony lle oedd Caucescu'n sefyll. O'n i'n meddwl bod yn uwchlan. O'n i'n meddwl bod yn uwch na hynny. Felly dwi ddim yn ychwanegu yn i'n meddwl. Ond mae rhaid o mas. Mae'r dinas... Mae Bucharest. Mae'n rhy mae Paris a Balcan yw e. A mae'n teimlo. Mae'n dinas hardd. Mae'n harddach mewn cwbl flynyddoedd pan mwy o arian. Beth sy'n ddiddorol i'w gweld adeiladau sydd ddim mewn stad da. A beth sy'n digwydd yw ar ôl Comiwnyddol, nath nhw benderfynu bydd y pobl oedd bu ar adeiladau cyn Comiwnyddol yn gallu cael hawl dros nhw. Ond hefyd oedd y pobl yn byw yn adeiladau yn gallu cael hawl dros lle nhw'n byw, falle cwbl stafelloedd o fewn adeilad eitha mawr. So beth sy'n digwydd yw bod pobl methu penderfynu pwy sydd bu ar gwahanol adeiladau. Felly mae yna lot o adeiladau yn dinas. Doedd sef yn bert iawn ac wedi gwneud lan, ond ddim achos mae'n dal dadleuon. 10,000 o adeiladau fyna, yn arbennig yn hen rhan y dinas. Lle dyw pobl methu penderfynu dros pwy sy'n barchu'r adeilad mwyn cael cymryd drosodd a wedyn troi mewn i gwesty neu fflat neu tai neu beth bynnag. Ond dyma ni, sgwâr rhyddid gyda y balcony tu ôl i fi fyna lle oedd Caucescu yn sefyll pam nath popeth i ben just cyn Nadolig 1989.